Poszło. Witam pięknie wszystkich, którzy się tu zgodzili. Ja się nazywam Krzysztof Szweda i jestem wiceprezesem DUŚ. To jest skupina, która się nazywa Demokratyczna Unia Regionalistów Śląskich. My co miesiąc rychtujemy tu takie śląskie czwartki właśnie i zapraszamy rozmaitych ludzi, którzy rychtują rozmaite rzeczy. No co tu więcej gadać. Dzisiaj moimi gościniami są Ela Janota i Paulina Rzymianek. Są to tłumaczki z Górnego Śląska, także są swoje, spokojnie prowadzą nagradzany podcast Już Tłumaczę. Dla tych, co nie wiedzą, podcast to jest taka audycja praktycznie jak radiowa, tylko że w internecie, działy same to sobie nagrywają i pewnie o tym też powiedzą. Absolwentki Uniwersytetu Śląskiego i Royal Holloway University of London ukończyły studia z języka francuskiego, angielskiego i literatury brytyjskiej. Zgadza się, tak? Dobrze. W takim razie zapraszam wszystkich na spotkanie. Ja już siadam i pokrótce Was przedstawiłem, natomiast już mam dużo pytań. Sam mieszkałem w Londynie, Royal Holloway University of London, zakładam z nazwy, też jest ulokowane w Londynie. No powiedzcie coś o sobie, czym się zajmujecie, właśnie edukacja, doświadczenie zawodowe, też projekty prywatne, jakie prowadzicie, między innymi ten podcast właśnie. Co Wam tam w duszy gra? Dobra, zacznę. Bardzo jest nam miło, dziękujemy za zaproszenie. Bardzo się cieszymy, że możemy tutaj dzisiaj być i trochę podzielić się z Państwem naszą książkową pasją i porozmawiać, mam nadzieję, sobie na różne około literackie tematy. Teraz chyba lepiej, może tak go powinnam trzymać, dobra. Cóż, bardzo dziękujemy za przedstawienie nas. Języki to jest chyba taki najważniejszy obszar naszych zainteresowań, zarówno zawodowych, jak i tych pozazawodowych. Te studia tłumaczeniowe, bo na Uniwersytecie Śląskim ukończyłyśmy program tłumaczeniowy, więc to takie skupienie się na języku właśnie pod tym względem tłumaczeniowym to okazało się być tą ścieżką, którą obie wybrałyśmy. Ja zajmuję się głównie tłumaczeniem tekstów użytkowych, artykułów naukowych, bardzo to lubię. Bardzo interesuje mnie też i chętnie tłumaczę różnego rodzaju dokumenty związane z Unią Europejską, więc to jest taki mój obszar zainteresowań. Natomiast Ela zajmuje się czymś zupełnie innym i może tutaj już przekażę jej mikrofon. Dzień dobry, witam Państwa. Ja zajmuję się przede wszystkim tłumaczeniem literatury, więc całymi dniami siedzę w domu i stukam w klawiaturę, tłumaczę książki z języka angielskiego i z języka francuskiego. Trochę też prowadzę lekcje właśnie z języków. Zajmujemy się, tak jak już zostało powiedziane, prowadzeniem podcastu. Podcast nazywa się Już Tłumaczę, w nawiązaniu do tego, co Paulina przed chwilą powiedziała, do tego, że języki są bardzo ważne w naszym życiu. I z tymi językami idzie literatura w parze, więc w tym naszym podcaście mówimy przede wszystkim o książkach, ale skupiamy się nie tylko na ich treści, skupiamy się też na formie, skupiamy się na ważnych tematach, które te książki poruszają, no i oczywiście na tłumaczeniu. O tym też często opowiadamy, jak dana książka została przetłumaczona, co w niej mogło być dla tłumacza czy dla tłumaczki problematyczne, więc tego rodzaju rozważania w naszym podcaście prowadzimy. Dziękuję. Pijąc do tego, co właśnie powiedzieliście, podcast jest bardzo wygodną formą publicystyki. Tak pokrótce, jakbyście mogły powiedzieć, bo sprawdziłem sobie na Spotify ten Wasz projekt, i liczba odcinków jest imponująca, to już ponad 150, z tego 156. co widziałem. 156. To, czy to jest podcast miesięczny, tygodniowy, czy jak przeczytacie, to wtedy się wypowiadacie? Na pewno macie już jakieś nawyki, jakąś rutynę w tej swojej robocie. I jak to się zaczło? Co was tak zainspirowało do właśnie tej formy? Pieniądze.
Nie, pieniądze nie. To jest robota, tak jak zostało powiedziane, ale przede wszystkim jest to pasja. Właśnie pieniądze lecą. Ale jak to się zaczęło, to jest taka śmieszna historia, ale tak jest naprawdę, po prostu mi się przyśniło, że z Elą prowadzimy podcast i powiedziałam, słuchaj Ela, śniło mi się, że prowadzimy podcast i rozmawiamy sobie o książkach, a Ela powiedziała, haha, fajnie. I wtedy ja poszłam do pracy i z pracy pisałam do Eli, słuchaj, tak sobie sprawdzam, jak się robi podcast, co trzeba zrobić, żeby zacząć nagrywać i 2 dni później nagrałyśmy pierwszy odcinek. Wow. Więc to się tak wydarzyło bardzo spontanicznie, ale te rozmowy o książkach, które sobie prowadziłyśmy, one nie zaczęły się w momencie nagrywania, bo ta rozmowa o literaturze, czytanie książek to w ogóle jest nasz ulubiony sposób spędzania wolnego czasu, więc te rozmowy o tym, co przeczytałyśmy, co fajnego można by przeczytać, gdzie się pojawił jakiś fajny autor lub autorka, to było już takim bardzo mocnym i obecnym elementem w naszym życiu, więc to przeniesienie tego do świata Po prostu nagrań. podstawiłyście mikrofon. Nawet, żebyśmy miały mikrofon na początek, nie! Wydawało nam się, że mamy mikrofon, który wydawało mi się, że dobrze podłączyłam, a okazało się, że pierwszy odcinek nagrał się na mikrofon z laptopa. Więc ja po prostu... Są z nami osoby, które są od pierwszego odcinka i są takie osoby, które zaczynają nas słuchać do tego pierwszego odcinka i z nami zostają. Więc ja po prostu chciałabym bardzo podziękować tym osobom, które mimo tej pierwszej, takiej bardzo amatorskiej jakości ciągle z nami są i chcą słuchać tego, jak rozmawiamy. Chciałabym bardzo wszystkim tym słuchaczom i słuchaczkom podziękować. Więc taki był początek tego podcastu, a wraz z tym, jak zaczęłyśmy nagrywać, pojawiły się osoby, które były zainteresowane tym, co mamy do powiedzenia. Pojawiły się pierwsze słuchaczki, pierwsi słuchacze, jakoś poszło to gdzieś dalej, więc my też zaczęłyśmy się w związku z tym rozwijać. Zarówno jakiś swój własny warsztat, jeśli chodzi o mówienie i wypowiadanie się, ale też oczywiście sprzętowo, bo na początku nic nie miałyśmy, żeby móc w jakiejś takiej lepszej jakości, jakąś lepszą jakość po prostu oferować naszym odbiorcom i odbiorczyniom, więc to wszystko przyszło z czasem. I teraz zostawię może Tobie o tym, jak nagrywamy, bo Anna chyba o tym nie opowiedziałam. Tak, myślę, że cały ten podcast to jest taki projekt trochę samorozwojowy i rozwijający się wraz z nami, więc tak jak Paulina już powiedziała, te początki były bardzo spontaniczne, bardzo amatorskie i trochę też takie chaotyczne, bo musiałyśmy dopiero wypróbować, jaka formuła najlepiej zadziała, czy kiedy my znajdziemy czas, żeby nagrywać te odcinki, kiedy najlepiej je wrzucać, udostępniać w sieci, kiedy odbiorcy, odbiorczynie mają czas, żeby nas wysłuchać, więc to wszystko przechodziło z czasem. Teraz już tych odcinków jest 156, tak? Pani mówiła, więc tyle ich jest. Teraz już pojawiają się regularnie, nagrywamy je co tydzień. Kiedy je nagrywamy, to jest kwestia tak ruchoma, natomiast publikujemy je zawsze w niedzielę około południa, żeby też nasi słuchacze, nasze słuchaczki wiedzieli, kiedy się spodziewać kolejnego odcinka. I czytamy książek za dużo, żeby wszystkie się zmieściły w odcinkach. Nie wiem, czy to odpowiada na Twoje pytanie. Najpierw czytamy, a potem z tych wszystkich książek, które przeczytamy, wybieramy te, które najbardziej nam się podobały, które są najbardziej wartościowe, naszym zdaniem, albo najciekawsze pod jakimś względem i o których chcemy opowiedzieć, bo to też jest taka reguła, którą sobie założyłyśmy, że chcemy mówić tylko o książkach, które uważamy, że są wartościowe i które chcemy komuś polecić, więc my w tym naszym podcaście raczej nie skupiamy się na krytyce. Jeśli coś nam się nie podoba, to po prostu o tym nie wspominamy, bo dla nas to też jest ważne, żeby mówić z entuzjazmem, żeby mówić o czymś, co nas przepełnia pasją, co słychać wtedy w naszych głosach, że my szczerze chcemy to komuś polecić. To jest dla nas ważniejsze niż krytykowanie tych rzeczy, które nam się nie podobały. Okej, czyli chcecie raczej inspirować niż powodować jakąś dyskusję zagorzałą, kopać się z hejterami, czy z autorami książek, tego co mieli na myśli. No,
Super. Potem jest jeszcze te zderzenie z rzeczywistością, w sensie nagrywacie podcast, macie tam słuchaczy i tak dalej, a tak jak dziś, czy choćby jutro, potem idziecie na spotkanie, no i spotykacie słuchaczy gdzieś tam twarzą w twarz i się okazuje, że no, jak po angielsku bym powiedział it pays back, nie? Że po prostu jednak ten wirtualny świat daje możliwości i przekłada się to potem, no tu mamy taki mobilniok i pewnie teraz tam mamy dwa albo trzy razy tyle osób, wiele w tej izbie i no takie mamy czasy, technologia idzie do przodu i fajnie, żeście postanowiły ten mikrofon czy też laptop podstawić po prostu pod te swoje rozmowy. Ja widzę, że tu macie trochę tych buchów, ale wydaje się taki brazidlok, wybaczcie mi. Uniwersytet Śląski to jest jedna uczelnia, tak? Royal Holloway University of London to jest druga. Razem byłyście na tej uczelni, tak? I mieszkałyście w Anglii wtedy? Okej. Pytam, ponieważ trochę prywaty wtrącę. Ja przez prawie 2 lata mieszkałem w Londynie i po powrocie często tak mówiłem, że wykludziłem się z Polski, a wróciłem na Śląsk. No, mieszkając w tym Londynie miałem okazję po prostu zobaczyć jak takie regionalizmy mogą wyglądać z innej perspektywy. Miałem okazję realizować po Szkocji, po Walii. Od razu jak zobaczyłem te tabule z miast w innym języku, to mnie tak po prostu sztopło. Pieronie to jest po prostu jakby trachy Alzheimer, nie? Albo jak się jedzie na Rudy i tak dalej. I no, Śląska zupełnie nie rozumiałem wyjeżdżając stąd, natomiast po powrocie no, była to dla mnie świetna lekcja właśnie tego poczucia tożsamości regionalnej i no takiego właśnie Heimatu. I chciałem się Was spytać, czy byście miały coś podobnego, albo żeście już stamtąd wyjeżdżały i żeście wiedziały, żeście są ze Śląska. Podróże kształcą. Ja. Podróże kształcą, tak. Ja miałam taki moment, ale w innym momencie. Przepraszam za to powtórzenie. Miałam taką chwilę właśnie takiej budzenia się takiej świadomości jakiejś mojej tożsamości, ale nie w Anglii, tylko w Neapolu. Byliśmy na Erasmusie w Neapolu, studiowałyśmy francuski i angielski, a pojechałyśmy do Włoch na Erasmusa. Ale tam ta odrębność regionalna, ta tożsamość neapolitańska, dialekt neapolitański, ich kultura, w rozmowach z studentami, studentkami, z naszymi znajomymi, których tam poznałyśmy, wtedy zaczęłam dostrzegać, że ja mam podobne, mogłabym mieć podobne doświadczenia, nad którymi się nie zastanawiałam. Mogłaby być we mnie jakaś, nie wiem, odrębność albo coś innego, nad czym się nie zastanawiałam. I to poczucie tożsamości, które zobaczyłam u Neapolitańczyków i Neapolitanek tam, to jak ważne jest bycie Neapolitańczykiem w kontrze do bycia Włochem, oni są najpierw Neapolitańczykami, a później są Włochami, to był dla mnie, i dla Ciebie chyba też, taki moment, kiedy zaczęłam się nad tym zastanawiać, kiedy zaczęłam to w ogóle zauważać, że podobny mechanizm mógłby mieć miejsce u mnie, jakaś taka samoświadomość budząca się, albo jakaś taka większa po prostu większa świadomość tego, jak świat jest zbudowany. I to był taki pierwszy moment, kiedy zdałam sobie sprawę, że to nie jest takie proste, że są regionalizmy, że są grupy wewnątrz krajów, które określają się zupełnie inaczej. Więc to był taki moment, kiedy miałam, myślę, podobne doświadczenie do tego, co Ty przed chwilą opisałeś. Chcesz coś dodać? Tak, ja się zgodzę z Tobą, też pomyślałam w pierwszej kolejności o Neapolu i o tym momencie, kiedy poznałyśmy tamtejszych mieszkańców i mieszkanki, ale myślę, że w ogóle wyjechanie skądś, z miejsca, z którego się pochodzi, pozwala nabrać takiego, nawet nie chcę powiedzieć dystansu, bo w pewien sposób ten wyjazd zbliża do tego miejsca. Prawda? Geograficznie się oddalamy, ale w jakiś sposób się zbliżamy do tego, skąd pochodzimy i kim jesteśmy. I myślę, że gdziekolwiek się pojedzie, o tym też zresztą pisze Zbigniew Rokita w książce Kajś,
że to dopiero po wyjeździe, po tym jak zamieszkał w innych regionach Polski, zaczął sobie zadawać różne pytania na temat Śląska, na temat swojej tożsamości, na temat swojej śląskości, więc myślę, że ten wyjazd zawsze jest taką dobrą okazją, żeby trochę paradoksalnie zbliżyć się do swojego miejsca zamieszkania, do swojej małej czy większej ojczyzny. Dzięki. Temat dzisiejszego spotkania to jest o Śląsku i ze Śląska, subiektywny przegląd naszej literatury. Natomiast sam temat już stawia pytanie, czym jest ta nasza literatura? I to był temat pierwszych zajęć, które miałem. Z wykształcenia jestem inżynierem, ale biorę udział teraz w zajęciach Uniwersytetu Otwartego na Uniwersytecie Śląskim. Z miejsca serdecznie pozdrawiam profesor Ninę Nowarę-Matusik, która kludzi te zajęcia. No i tematem tego kursu jest właśnie niepraktyczna lekcja literackiego regionalizmu na przykładzie Górnego Śląska. Na pierwszych zajęciach właśnie próbowaliśmy sobie odpowiedzieć w ogóle na to pytanie, czym jest literatura regionalna, czym nie jest, jak zdefiniować to pojęcie i jakie pozycje książkowe widzielibyśmy w ramach tego właśnie pojęcia. Także jeżeli mogłybyście się z perspektywy swojego właśnie doświadczenia trochę wypowiedzieć na ten temat, co uważacie jest tą naszą regionalną literaturą, czy w ogóle takie pojęcie może mieć miejsce? Mogę zacząć. Podobało mi się to, co powiedziałeś, że próbowaliście odpowiedzieć na to pytanie. Myślę, że to jest jedyne, co możemy zrobić, spróbować na nie odpowiedzieć, bo ta definicja na pewno jest bardzo szeroka i w ogóle nie wiem, czy ona gdzieś się kończy, czy ona ma jakiekolwiek granice, czy nie wiem, do jakich wniosków, chętnie posłucham, do jakich wniosków doszliście na zajęciach, ale nie wiem, czy bylibyśmy w stanie faktycznie jakąś wspólną definicję ustalić. Pamiętam też, byliśmy na takim spotkaniu właśnie ze Zbigniewem Rokitą i kilkoma innymi osobami, które też próbowały odpowiedzieć na to pytanie i wtedy co mnie uderzyło wtedy, to w ogóle pytanie, w jakim języku powstaje ta nasza literatura, czy ona powstaje po śląsku, czy ona powstaje również po polsku, czy może powstaje po czesku albo po niemiecku, czy tłumaczona literatura na śląski to jest też literatura śląska, czy literatura o Śląsku, ale pisana w innych językach też w te ramy się wpisuje. I myślę, że w każdym z tych przykładów odpowiedź może brzmieć tak, więc no właśnie, trudno to powiedzieć, w jakim ona ma być pisana języku, czy ma dotyczyć tylko nas, czy ma dotyczyć szerszego obszaru, bo dlaczego właściwie pisarze czy pisarki ze Śląska nie mieliby pisać też o czymś innym, ale ze swojej perspektywy i ze swojego punktu widzenia. Więc myślę, że im bardziej będziemy się nad tym zastanawiać, tym szerzej ta definicja będzie zakrojona. Ja się podpisuję pod wszystkim, co powiedziałaś. Jeszcze coś? Nie, teraz nie. Okej, no faktycznie, to, co mi przychodzi do głowy, na przykład Norman Davies, tak, napisał Microcosm Portrait of a Central European City. To jest książka o historii Wrocławia, gdzie porusza w miarę kompleksowo całą historię tego miasta. No i kto mi odpowie na pytanie, czy to jest literatura regionalna, napisana przez Walijczyka, którego żona jest, z tego co pamiętam, właśnie Polką, który zajmuje się historią środkowej Europy, no i tę książkę akurat napisał o Śląsku. No, może kiedyś przetłumaczona będzie na śląski, zobaczymy. Był nawet w Rybniku swoją drogą w 2017, z tego co pamiętam. Także faktycznie pytanie, myślę, pozostaje otwarte, natomiast mamy tutaj konkretny stos książek, także z tej abstrakcji możemy się poruszać trochę bardziej w rzeczywistych terminach. Jeżeli byście pokrótce mogły omówić, co przyniosłyście ze sobą, a potem powiadomy, co tam w środku mamy.
No, mamy tutaj bardzo dużo różnych rzeczy, które wpisują się, myślę, trochę w te pytanie poprzednie i odpowiedź, której udzieliła Ela, czyli właśnie co właściwie jest tą literaturą śląską o Śląsku, dotyczącą Śląska, napisaną przez Ślązaków, Ślązaczki, przetłumaczoną na śląski. Więc tutaj mamy bardzo wiele różnych propozycji. Mamy jedną z takich nowości, Hobbita Tolkiena w tłumaczeniu Grzegorza Kulika, tak, to będziesz pokazywać. Znowu Grzegorz Kulik i tłumaczenie Hajś, tak, i samo Hajś. Jest Anna Dziewisz-Meller i jej powieści, ta nowsza i ta starsza, której akcja dzieje się w Chorzowie, dobrze pamiętam? Tak, dobra, przepraszam. Jest też Holonek Janosza, jest coś z Silesii Krokę, z Hanyska. Jest taki bardzo szeroki zbiór reportaży Górny Śląsk, Pierony. Różne teksty napisane przez osoby ze Śląska, spoza Śląska, w różnym momencie historycznym, więc znowu ta kwestia granic. I po śląsku to jest? Po śląsku? Niektóre teksty są tutaj po śląsku, są też tłumaczone z języka niemieckiego. Znowu mamy to pytanie. Tak. Jest też jeden fragment, jeden tekst tłumaczony z języka czeskiego, więc znowu te przekraczanie tych granic tego, co jest, gdzie jest ta śląska literatura osadzona. Znowu tłumaczenie Niedźwiadek Puch w tłumaczeniu Grzegorza Kulika. I jedna z naszych ulubionych rzeczy, komiks Katarzyny Wittersheim, przepraszam, Helena Wiktoria. Jedna z naszych ulubionych pozycji do pokazywania. I jeszcze na samym końcu Alojz Zalesko i Jagniowa opowieść Górnośląska. Więc to tak na szybko, co tu jest? Odbuduję może zaraz ten sposób, żeby jak się ładnie prezentował. Czy tutaj kolejność jest przypadkowa? Tak, okej. Myślę, że z tak różnych pozycji, z tak różnych gatunków literackich ciężko byłoby ułożyć jakąś listę od pierwszego do bodajże 10 miejsca. Natomiast jeżeli byście, no tak, na pewno Kajś tutaj jest książką faktycznie wyróżniającą się i wyróżnioną niejednokrotnie. Mam nadzieję, że inne książki również trafią na swój czas. Natomiast, no, jak już wymieniłem ten tytuł, jeżeli mogłybyście coś powiedzieć, od razu mówię, mam podobny i większy stos śląskich książek u siebie, nie przeczytałem jeszcze wszystkich, ale to jest chyba normalne, więcej kupuję niż czytam i książki czekają na swój czas, natomiast no, myślę, że od tego Kajś możemy zacząć i tutaj chciałbym się po prostu z Wami na ten temat pogadać. Ja chciałam tak trochę zacząć, czy Ty chcesz coś powiedzieć? Tak, w ten sposób właśnie. Dziękuję. Ja chciałam w sumie, jeśli chodzi o Hajś, tutaj bardzo dużo znaczników, więc już też trochę pamiętam, więc wielokrotnie czytana książka, przez wiele osób też tak przechodziła trochę. To jest taka książka, która no chyba obeszła w naszej rodzinie wszystkich, więc to jest taka czytana, omówiona przez wiele pokoleń między nami w naszej rodzinie książka. Ale co jest wspaniałe i może tak trochę przejdę w ogóle do tego tematu, jest tłumaczenie tej książki na śląski. Uważam, że to jest wspaniała sprawa, że ta książka wyszła również po śląsku i w ogóle chciałabym się na chwilę, jeśli możemy właśnie przy okazji Kaś pochylić w sumie nad tłumaczami z języka śląskiego na język śląski, bo uważam, że to są Polskiego. tak, z polskiego na śląski. Uważam, że to są takie osoby, które mogą wyznaczyć bardzo wiele wspaniałych kierunków, jeśli chodzi o język śląski, jego popularyzację, jego wejście w zupełnie nowe obszary literackie. Nazwisko Grzegorza Kulika padło już wielokrotnie, ale jest też Rafał Szyma, który tłumaczy Pippi Langström. Teraz mam jeszcze jedną książkę, o ile dobrze pamiętam, teraz na warsztacie. Jest Grzegorz Buchalik, który zajmuje się Mikołajkiem, więc literatura francuska. Z francuskiego właśnie. Tak, więc literatura francuska. Członek Dusi, tak swoją drogą.
Wspaniale. Więc literatura francuska po śląsku, literatura dla dzieci po śląsku, tłumaczone klasyki dziecięcej literatury. Uważam, że że ta rola tłumaczy może być czymś bardzo istotnym, jeśli chodzi o popularyzację języka, możliwość zainteresowania literaturą osoby mówiące po śląsku, osoby, które interesują się w ogóle literaturą i jej przekładami i funkcjonowaniem w innych językach, więc uważam, że właśnie tłumacze mają bardzo wiele do powiedzenia, jeśli chodzi o ten rozwój literatury śląskiej, o Śląsku, ze Śląska. Ja jeszcze może wrócę do samego Kajś, bo już przeszłaś do tłumaczeń, które też są bardzo ciekawe, ale myślę, że Kajś ze względu właśnie na to, o czym wspomniałeś, że to jest literatura nagradzana i przez to stała się popularna też poza granicami Śląska, to też jest taki przykład książki, która przerzuca mosty, w takim sensie, że Zbigniew Rokita na przykład podczas spotkania wspominał o tym, że jego trochę dziwiło, jak bardzo ta książka cieszyła się popularnością w innych regionach i jak wiele osób z innych regionów Polski w pewien sposób się odnajdywało w tej książce. Z jednej strony poznawało losy Ślązaków, o których wcześniej nie mieli pojęcia, z drugiej strony w tych losach dostrzegali coś sobie bliskiego, coś związanego z historią własnego regionu i co pozwalało na zbudowanie jakiegoś zrozumienia wzajemnego, więc to jest też taka książka, która dzięki tej nagrodzie i wielu innym nagrodom, które później otrzymała, pozwala na wyjście tego Śląska poza granice Śląska. Fajnie, że wspomniałaś właśnie o tym odbiorze poza granicami Śląska. Od razu muszę się podzielić właśnie taką moją prywatną obserwacją, że no jak rozmawiałem właśnie jakże gadał ze Ślązokami, to oni mi powiedzieli, no nic specjalnego, że tu nic nowego nie wyczytał, to nie ma do mnie żadna nowość, nie? A znowu jak rozmawiałem, tak, ze znajomymi czy z Krakowa, czy z innych regionów, którzy czytali tą książkę, nie mieli takiej styczności ze Śląskiem, no to ochy i achy, nie? I było to takie bardzo właśnie uświadamiające. I myślę, że właśnie odbiór tej książki przez czytelnika dużo też świadczy o samym czytelniku, niejako go definiuje i no to jest bardzo ciekawy właśnie, taki bardzo wyraźny przykład tej relacji pomiędzy książką a czytelnikiem. Podejrzewam, mam nadzieję, że kiedyś w przyszłości, jak Kajś zostanie na przykład przetłumaczony na angielski, to Kajś tam ludzie w innych regionach Europy czy świata też w tej śląskiej Geschichte Kajś tam siebie znajdą, nie? I to będzie naprawdę coś ciekawego z punktu widzenia literatury i odbioru, tak. Dobrze, czy przejdziemy w takim razie do jakiejś następnej pozycji, tak? Tak, chętnie. No to Przejdziemy. teraz wy wybieracie. Możemy Helenę Wiktorię? Dobra, możemy zacząć od Heleny Też Wiktorii. Ty już trzymasz mikrofon, to ja potrzymam książkę. Tak, możesz też pokazać zaraz Tak, wnętrze, zaraz bo że to mogę tak jest ciekawa. Puszczę do oglądania. Tak. To jest ciekawa rzecz, bo to jest tak jak już wspomniała Paulina, komiks, więc też trochę inny gatunek, właściwie to połączenie sztuki plastycznej z literaturą. I też mam wrażenie, że to jest ciekawy przykład połączenia kultur, bo mamy tutaj historię, która oparta jest na życiorysie prawdziwej śląskiej dziedziczki, ale ilustracje są bardzo w stylu japońskim, jak Państwo zauważycie. Anime? Manga? Trochę jak manga, więc
Znowu mamy takie kultury, których może nie spodziewalibyśmy się, że można z łatwością połączyć, ale dlaczego nie? Więc kultura japońska spotyka się tutaj z śląską historią. Tak się wtrącę, przepraszam, to nie jest mangowa kreska, to jest taki klasyczny komiks. W sensie sama autorka. Sama autorka powiedziała, że inspirowała się japońskim komiksem. Jako komiksem, ale Tak. kreska jest taka bardzo klasyczna, nie umniejszając nikomu, tylko mamy jakby takie skojarzenie, że komiks no to, że ten japoński z manga. Może jest to japońska kreska, ale nie mangowa. No nie mangowa. No ale ja też Nie jest mangowa. rzucę ciekawostkę a propos zderzenia się kultury śląskiej z japońską, chińską. To w pałacu w Pszczynie, pałacu, gdzie zamieszkiwała księżna Daisy, i właśnie księżna Daisy kolekcjonowała właśnie różne wazy tam japońskie i jak tam do niej przyjeżdżali goście, to często jej w prezencie dawali takie wazy. No właśnie, więc znowu takie nieoczywiste zderzenie kultur, więc no tutaj myślę, że to jest ciekawe połączenie i tych pod względem sztuki wizualnej z literaturą, właśnie komiksu z historią autentyczną, więc myślę, i to jest taki dosyć nieznany, wydaje mi się, przykład, więc warto o nim wspominać na takich spotkaniach jak dzisiejsze. Tak, bo to jest fajne to, że właśnie komiks też staje się pełnoprawnym jakby Tak. elementem kultury, że to nie najbardziej. jest taki komiks, wiecie, to takie obrazki, nie? To są dzieła sztuki, no. Dokładnie, zgadzam się. I tutaj mamy połączenie bardzo wielu różnych światów, już na tej takiej, przy tej warstwie graficznej. Jest to też po prostu bardzo ciekawa historia. Mamy tą bohaterkę, której rozwój emocjonalny, jakiś taki też jakąś taką świadomość i rozwój jej świadomości sobie śledzimy, ale pojawia się tutaj też to spotkanie klasy wyższej z klasą robotniczą, więc to też są tutaj też takie wątki tego, jak te podziały w tych klasach przebiegały, kto w tym komiksie mówi po śląsku, a kto nie, bo też są takie zagadnienia tutaj poruszane, więc no, jest to oczywiście bardzo fajna rozrywka, ale tych tematów, które w tej warstwie tekstowej, które możemy znaleźć, jest więcej, więc czekamy z niecierpliwością na 3. tom, bo już chcę wiedzieć, co tam się wydarzyło. No a ja z kolei czekam z niecierpliwością na anime. Tak. Może to jest manga, może to nie jest manga. Na pewno jest to komiks w jakiejś tam formie, a często jest tak, że potem te komiksy są właśnie przekształcane w formę animowaną czy filmową. Tu mamy do czynienia dla tych słuchaczy, którzy nie wiedzą, z historią Joanny Gryzik, czyli Śląskiego Kopciuszka. Praktycznie, czy historia jest 1:1? No nie, oczywiście jest fabularyzowana, natomiast mamy tu postać Karola Goduli, pod innym imieniem i nazwiskiem mamy tu postać właśnie Joanny Gryzik, pod tym właśnie tytułem Helena Wiktoria. Natomiast no, bardzo miło jest mi widzieć, szczególnie, że anime gdzieś tam jest mi dosyć bliskie właśnie, że tego rodzaju klimaty również są implementowane w tą śląską wysiłkę. Tak. Także 3. część. Apel do słuchaczy, jeżeli ktoś się zajmuje animacją, to gorąco czekamy na wersję filmową bądź animowaną na Netflixie bądź dowolnej innej platformie streamingowej. Od razu, tak. Tak, Jadymy Durś. I Jadymy Durś z kolejną książką. Ja? Wybieram, okej. Ja pójdę w Niedźwiadka Pucha. Pójdę w Niedźwiadka Pucha, bo to jest ostatnio ważna dla nas książka, bo uczymy się z niej śląskiego. Tak, uczymy się, czytając tę książkę na głos z pomocą rodziców, uczymy się języka. I tutaj wraca właśnie ten temat tłumaczenia, który już trochę sobie poruszyłyśmy i poruszyliśmy. Bo Kubuś Puchatek to była jedna z pierwszych książek, które czytano mi na głos i teraz cieszę się, że mogę wracać do tej lektury w znanym mi, a jednocześnie nowym dla mnie pod wieloma względami języku, jakim jest język śląski. Więc to jest taka szczególna dla mnie pozycja i cieszę się, że tych tłumaczeń
właśnie zwłaszcza klasyków literatury dziecięcej, coraz więcej wychodzi i że to jest szansa wprowadzenia młodszych pokoleń w język, w kulturę, w coś po prostu dla nich. Więc ja wybrałam na teraz, żeby Państwu pokazać Niedźwiadka Pucha, też mogę zaraz podejść i puścić. Jest to piękne doświadczenie, uczyć się z tej książki i rozmawiać o tym, co zostało przeczytane, więc takie bardzo głębokie doświadczenie bym powiedziała. Chcesz coś dodać? Okej, dobra. Chcesz wybrać jakąś książkę? Właśnie nie wiem, kolejna książka. Ja mam pytanie jeszcze, jeśli można. Rozumiem, że ta książka jest tak, jakby to powiedzieć, nauką śląskiego bardziej dla bajtli i dla tych starszych bajtli też. No w ogóle tu jest dla mnie fajna funkcja śląskich książek, że no, jak ktoś się gańbuje, czy ktoś Niedźwiadka Pucha, w sensie jak komuś jest wstyd czytać Kubusia Puchatka, to zawsze może czytać po śląsku Niedźwiadka Pucha i go dać, ale nie, ja bajek już nie oglądam i tak dalej. Ja czytam po śląsku i się uczestnictwo. W sensie, oczywiście bajki to jest piękna rzecz i w każdym wieku trzeba być otwartym na odbiór bajek wszelkiego rodzaju. Natomiast tak mi teraz przyszło do głowy, że zawsze można się zasłonić nauką języka, chociaż absolutnie wierzę w Wasze intencje. Tak. Wspomnieliśmy już właśnie o Mikołajku. To ja się nie zgodzę, że to jest do uczenia się do bajki, bo tu z całym szacunkiem, że się nie są bajki już. Ale ja mam też pytanie. Książka jest tak mało rozreklamowana. Ja mam akurat wnuki w takim wieku, żeby chętnie to przeczytały i nie mam dostępu do takich książek. No ja właśnie, kaj to można kupić. No, Orbicie. W Gryfnie nie prowadzą tego? Ja po prostu nie wiem. Tutaj w Orbicie? Na rynku? O. Niedźwiadki Puchy na pewno są w Gryfnie. To jak ktoś Orbita, tutaj jest na rynku bardzo dobra księgarnia. A to już No jeżeli chodzi o marketing w literaturze, to ja się nie jestem w stanie za bardzo powiedzieć. Natomiast wydaje mi się, że popularność tych książek raczej jest na fali wznoszącej i nie chcę tu się dawać w takie kwestie, ale no choćby niedawno mieliśmy tutaj z okazji kampanii wyborczej wizytę pewnej osoby, która zrobiła sobie zdjęcie właśnie z Hobbitem. Także widać, że gdzieś tam te książki potrafią być nawet instrumentem politycznym, to tutaj nie ma co ukrywać. Natomiast wracając do tematu, no, są już takie wydawnictwa jak Silesia Progress, które otwarcie jakby zajmują się stricte śląską literaturą w szerokim tego słowa pojęciu. Są takie wydawnictwa, które gdzieś tam starają się mieć taką, że tak powiem, gałąź, nie? No i wydaje mi się, że temat jest rozwojowy. Tak, no chciałam tylko dodać a propos reklamy i tego, gdzie te książki są i gdzie można je znaleźć. Już powiedzieliśmy sobie o księgarni Orbita, o Gryfnie, że tam jak najbardziej jest specjalna półka, można znaleźć te książki. Było już też o Silesia Progress, prawda, to jest wydawnictwo dedykowane tego rodzaju książkom w tym języku, ale Kubusia Puchatka, Niedźwiadka Pucha wydała Media Rodzina. Tutaj mamy wydawnictwo Czarne, ogromne wydawnictwo, które wydaje tłumaczenie hajs na język śląski. Mamy wydawnictwo... Moja rodzina to gdzie taka oficyna jest? Media Rodzina. Media Rodzina. Media Rodzina To Poznań. jest w Poznaniu wydawnictwo. Oni Harry'ego Pottera wydawali. Ja mam jeszcze jedno pytanie. Ja mam już 200 lat, wyda do młodych godą nowe książki. Nazywam się Cyron. I interesowałoby mnie, czemu wy wśród tego nie lansujecie najlepszego Syniała, najlepszy poeta jaki jest, Barnesa przetłumaczył pięknie, Gałuszka, tu wszystko jest epika. Czy gustujecie tylko w epice, czemu o tym, że się wymieniacie całe serie takich, które właściwie piszą i po polsku, albo łamanym śląskim? Bo teraz już taka sprawa nastąpiła, że my właściwie są takimi janczarami. Bo ja nie, jeszcze będziecie lansować tu, bo nie chcę przerywać tego waszego wykładu, ale wydaje mi się, że bardzo kładziemy akcent
w tym wykładzie na znamy francuski, znamy angielski, a ja bym chciał słyszeć, czy wy jesteście w stanie na przykład odwrotnie to nazwać. Czyli na przykład nasze litery na przykład i wiem, że Kulik tłumaczy tego Szczepana i tak i jest kłopot, bo my ja to nazywam janczary, bo tak jak wszyscy wiedzą z historii, bo widzę, że tu jest w takim środowisku, kto to byli janczary. To byli wybrani dzieci, synowie, pierworodni synowie i potem były kolumny, które własnych rodziców zabijały. No porywali ich, Osmanie porywali dzieci Tak jest, i je szkolili. oczywiście. Nie porywali, tylko był nakaz. Porywali dużej części. Nakaz był, najstarszy syn musiał iść tam do ich tego, ale o co mi chodzi? Otóż my dzisiaj, jak słyszę tutaj o języku śląskim i stale prelegentki, dziążki dwie fajne mi tu bez przerwy po polsku gadają. Nie umiecie po śląsku? Nie, uczę się dopiero. Aha, uczysz się. Na czacie też pytali, że tutaj gryfne dziążki czemu nie godają. Przed chwilą Felki. powiedziała, że się uczy. Ja uczę się i to jest kolejny problem dla nas, że ta trzecia generacja już, bo u mnie nie ma problemu z tym, ale jak Ekwador mam ponad 200. Ale i potem przyszła, że było lepszy był, my dostawali lanie w szkole, jak po polsku godą, to synki tak linijką, a dzioby tak. W związku z tym nastąpiło takie wynarodowienie leksykalne. I ja bym bardzo chciał, prosiłbym was, żebyście szukały autorów naszych, chociażby to, co tu pokazujecie. Janosza i tak wiozną te książki. Żeby je przetłumaczyć na angielski, boście są biegłe, na francuski. Ja pojeździł, wasze doświadczenie po całej Europie pojeździł wiele lat i prawie całe jak pojeździ i wszędzie poza nami regionalne języki są prześladowane, to jest, chociaż u nas nawet był prześladowany na początku, ale nie są stawiane w takim kontekście, co tam, gwara. Przecież wiadomo, że gwara to jest niewłaściwie, tylko według podziału gwara jest najniższym stopniem w leksykologii. Język, dialekt, narzęcze, gwara. I wszyscy gadają, jak konkursy robią gwara śląsko. Takiej nie ma. My musimy jako wykształcone, bardzo bym was prosił, żebyście lansowały na tego rodzaju spotkania, bo pewnie KNG też chodzicie, żebyście lansowały i to uporządkowanie, żeby płynęło z waszych ust. Nie ma gwary śląskiej, piszemy po polsku, piszemy, a jeżeli już o tym pisaniu, o tłumaczeniu naprawdę są przecież, filozofia jest tłumaczona wiele tego, jakoś tu ino godoci o tych takiej potoczystej prozie. A przecież jest piękne rzeczy, które są napisane, już tam filozofia jest napisana takim łamanym, bo to pokolenie jedno starsze od was, a młodsze ode mnie, nie umie już, bo nas wynarodowili tak tych janczarów, którzy swoich... Dlatego u nas też jest z tym ciężko i tutaj Jest zarówno ciężko, do ja to naszego rozumiem, pokolenia, ale dlatego i do- trzeba i do pokazywać starszego tutaj nie te pokolenia. po polsku napisane o Śląsku, też, oczywiście też, ale lansować, bo w tej chwili jest usystematyzowana ortografia. I w tej ortografii tutaj ja bym się bardzo prosił was, ja bym wam tu do przeczytania jeden krótki tekst, pisany już tej ortografii i chciałbym wiedzieć, jak wy to czytacie. Mogłoby takie coś być na koniec. Dobra, to po spotkaniu się Nie. dogodamy. To ja to Ładne poczekam. Ale jak coś ogólnie też tutaj, jak najbardziej ja też mam tak i Krzysiek, nasze pokolenie, że faktycznie ciężko jest z tym śląskim. Nawet Kulik źle pisze. bo Ja- już jest inny O to też chciałem zapytać, najkontrowersyjniejsze pytanie co do Kulika, ale jeżeli chodzi o to jak coś, taka rada ode mnie, którą też dostałem od tutaj starszych, potężnych Ślązoków, mianowicie próbujcie go dać, nikt was za to nie zabije, a wiadomo, jak się go Jeżeli- w chyba, danym że nie języku, umiecie. to się po prostu praktyką poprawia się tego. Dokąd Natomiast- elity, ja jeszcze jedno zdanie, skończę i też, a potem będą jeszcze nas sprawdzą. Dokąd elity nie zaczną gadać, ten język musi być traktowany jako gorszy. I wy to doskonale rozumiecie, bo jesteście po studiach
i wiecie, że a już szczytem jest nazywanie Gwary Śląskiej. Wszystkie konkursy, jakie widzę w internecie, w Gwarze Śląskiej, w Gwarze takiej nie ma. No ale my tego nie kluzymy, No, to jest kwestia dlatego nadzieja się ja zmieni. godą personalnie tutaj zwracam się do tych dwóch pań, które są translatorkami. Ale wy też Ale teraz pani nie ładnie pomożecie. mówią język Ja śląski. pani Natomiast, tylko dałem po polsku. mamy tu gościnie i chciałbym, co by one się wypowiadały teraz Po śląsku. po tej przerwie. I co chcę powiedzieć, tutaj padło ważne właśnie stwierdzenie, konstatacja. Czasami tłumaczenie potrafi być lepsze od oryginału. Jako tłumaczki pewnie to dobrze też wiecie. Są przypadki, gdzie właśnie książka przetłumaczona na inny język zrobiła furorę. No, na ten moment tutaj mogę na przykład wymienić Marcina Szewczyka, który pisze kryminały po śląsku, faktycznie po śląsku. No jeszcze nie jesteśmy na tym momencie, gdzie faktycznie literatura pisana po śląsku, nie tłumaczona na śląski, nie tłumaczona z dowolnego innego języka, jeszcze nie ma takiego przebicia i czekam na ten moment, kiedy faktycznie książka napisana po śląsku jako pierwszy język będzie bestsellerem. To na pewno będzie jakiś moment przełomowy w tej literaturze właśnie śląskiej. I jak już wychodzimy w przyszłość w sumie, taką anegdotę przytoczę. W Mikołowie bodajże 5 lat temu było spotkanie z autorem wielu książek z dziedziny fantasy. No i teraz mi wyleciało nie Pawlik, tylko o Jakubie Wędrowiczu. Pilipiuk. Tak. Z tego co pamiętam, właśnie Pilipiuk był w Mikołowie i rzucił taką bardzo ciekawą uwagę, że no właśnie go też w tej swojej literaturze on dużo akcji właśnie lokuje w tym pograniczu tak zwanym i dla niego tam jest najciekawsza akcja właśnie, nie? I sam mówił, że stosował taki apel do słuchaczy, że czeka właśnie na literaturę fantasy, czeka na może science fiction, właśnie gdzie akcja dzieje się na Śląsku. Ja sam zrobiłem takie doświadczenie, w zeszłym roku byłem na Dniach Fantastyki w Gliwicach i przyszedłem się po wszystkich wydawnictwach, które tam były. No i czytałem się o książki po śląsku, na Śląsku, mające coś wspólnego ze Śląskiem. Z miernym skutkiem dosyć, niestety. No, mamy jakieś inicjatywy typu Śląski Klub Fantastyki i tak dalej. Natomiast mnie szczególnie jako inżyniera rajcuje gatunek science fiction i udało mi się znaleźć jedną książkę, która gdzieś tam, jeden rozdział dzieje się w Katowicach 100 lat do przodu. Jedna książka dzieje się we Wrocławiu, ale zupełnie jakby nie jest to związane w ogóle z miejscem, tylko z fabułą, która się tam dzieje. Czy wy uważacie, czy może macie jakieś przemyślenia dotyczące tego, czego jeszcze brakuje, co powinno powstać, albo co, że tak powiem, by zażarło właśnie? I trzeba autorów też powiedzieć. Byłem kiedyś na promocji książki i facet pochodził z Raciborza i to była proza, science fiction. I zaczynał w prastarym Krakowie. Ja się go pytam, skądś ty synek jest? No z Raciborza. Racibórz ma starsze prawa miasta miejskie miał niż Kraków. I zaczynamy stale, lansujemy w Katowicach. Pochodzi z Katowic Geppert Mayer, wszyscy wiemy, noblistka. Na domu, tak jak tutaj, 20 metrów od tego jest biuro podróży, które lansuje
powinny Katowice i Śląsk. Ani jednej, tam nie było nawet tablicy, że w tym miejscu urodziła się noblistka. Liceum założyli Marii Curie Skłodowskiej, bo to była, ci co nie wiedzą, to była fizyk, ta pani Maria Geppert-Mayer. I my jesteśmy wybrani, w związku z tym, dlatego tak proszę, żeby elity zaczęły godać. Żeby ci prości ludzie się tak... Dzisiaj piszą w tym spisie, napisali, że prawie 500 000 godo po śląsku. Już nie godą, że drugie 500 jest zatuszowane w różnych formach. 500 to jest Ślązaków, bo Godo trochę mniej. Nie no, 600 jest Ślązaków, a 585 jest Ślązaków, a 4... Dajmy Ferelkom tutaj odpowiedź na pytanie, żeby tutaj... Arsowały, ja mam do was taki apel. Jochy, wyście są na topie w tej sprawie. Wy macie dojście, bo was zapraszają tam czy tam. Uczcie się tego i lansujcie ten język od tej strony, że niże po polsku godacie, bardzo ładnie mówimy po polsku. My to wiemy, wszystkich nas tego uczyli. Ale my, żeby pokazać prostym ludziom, że jak oni też tak gadają, to nie ma gańba. My powinni mieć zoca, a nie gańba. Rozumiecie mnie? To dajmy Ferelkom odpowiedzieć na pytanie. Ja się z Panem zgadzam, tylko że dopiero się uczymy tego śląskiego właśnie z tych względów, o których Pan mówił, bo naszych dziadków i nasze babcie bito i prześladowano za mówienie po śląsku. Ten język zanikł w kolejnych pokoleniach i to jest kwestia wysiłku właśnie w dorosłym życiu, żeby się tego nauczyć, żeby to odzyskać. I to nie jest kwestia złej woli czy jakiejś niechęci, tylko to jest kwestia po prostu nieumiejętności i braku, który jest bolesny i który przeszkadza nam w codziennym życiu, więc my jak najbardziej chętnie będziemy mówić po śląsku, kiedy już się tego nauczymy. A znacie już wiele języków, także... To będzie kolejny... Z każdym jest łatwiej. My się na niedźwiadku puchu teraz, także w przyszłości jak najbardziej. A żeby odpowiedzieć na Twoje pytanie, to też bardzo chętnie bym przeczytała śląską literaturę po śląsku, której akcja dzieje się gdzieś tutaj lokalnie. I taka fantastyka czy science fiction to też byłby taki bardzo ciekawy mariaż moim zdaniem tej naszej historii, naszej kultury z tymi tradycjami literackimi. Chyba jeszcze to nie jest wyeksplorowane, mam wrażenie. Nie wiem, czy... Tak, ja myślę w ogóle, że jest bardzo dużo nisz, w które można by wejść i zawsze mnie bardzo cieszy, jak widzę miejsce w jakiejś książce, które znam. W zeszłym roku ukazała się książka nieżyjącej już niestety Kochy Pawlak o powrocie właśnie z Warszawy na Śląsk. Książka, która opisuje nasze pokolenie milenialsów, powrót, tak? Dokończ, jak skończysz, ja mam... Okej, dobra. Bo tak patrzę, co się dzieje. Więc no zawsze cieszy, kiedy widzę znane miejsce w książce. To jest ten moment, o którym też mówiłeś, że to takie rozpoznanie, że coś fajnie by było, jakby było tu, w jakimś znanym miejscu. Więc myślę, że tych nisz do wypełnienia zarówno gatunkowych, jak i odkrycia różnego rodzaju historii, różnego rodzaju miejsc w przeróżnych kontekstach literackich, to tego jest bardzo dużo i mam nadzieję, że zacznie się tego pojawiać coraz więcej. Mogę? Tak. Jeżeli o to chodzi, to w ogóle też mogę Wam polecić Silesia Noir. To jest od Marcina Szewczyka książka, która jest napisana po śląsku. Był tutaj nawet. Ja prowadziłem z nim też czwartek z rok temu i ogólnie to jest, nie wiem czy kojarzycie prozę Lovecrafta. Tak. To jest właśnie na podstawie jego sesji Cthulhu i jest to właśnie w tych klimatach takich mocno śląskich, noir i akcja się dzieje tutaj właśnie na pograniczu, w dwudziestoleciu międzywojennym na pograniczu tutaj Śląska, czyli drugie RP i Czech i chyba jeszcze Niemiec też właśnie. Ogólnie też się będę zabierał za to, więc jeżeli o to polecam. A mianowicie jeżeli chodzi o pytanie, bo co do języka śląskiego to wiadomo, ja też uczę się godać,
ale po sobie widzę jedną rzecz. I jestem ciekawy, czy to jest tylko moja taka perspektywa, czy wy też tak macie. Mianowicie język to jedno, ale też z językiem idzie, i z narodowością śląską idzie jakieś kody kulturowe, myślenie kulturowe. Nawet jeżeli po prostu tego języka nie rozumiemy, to podświadomie mamy jakieś po prostu typowe dla języka i dla kultury rodzaj myślenia. I czy też uświadamiacie sobie, jak odkrywacie sobie tą śląskość, że to jest taki typowy śląski rodzaj myślenia. Wcześniej to było takie podświadome, a teraz sobie to uświadomiłyście. I jeżeli tak, to mogłybyście coś więcej na ten temat powiedzieć? Tak, ja się zgadzam, też tak mam i dotyczy to też języka, tak jak sobie tu rozmawiamy o tej nieumiejętności mówienia po śląsku, ale mimo wszystko często, zwłaszcza kiedy się jedzie gdzieś poza Śląsk, okazuje się, że jednak dużo z tego języka przesiąka do polszczyzny, którą my się posługujemy i ja miałam często takie sytuacje, nie wiem czy ty też, że używałam śląskich słów, jak byłam młodsza to nieświadomie, później świadomie i często właśnie ludzie nieślązacy mówili, co to znaczy, co masz na myśli i właśnie wtedy czułam taką więź i na sposoby myślenia też się to jak najbardziej przekłada na te kody kulturowe, które u siebie można zauważyć. Dzięki. No myślę, że to jest w ogóle osobna kwestia, poza literaturą i tak dalej. Język i tożsamość, ta relacja, tak? Tutaj ostatnio jest taka seria Rozbieranie Śląska, czy już tu oddamy honor, Syblekanie Śląska, kierowniczy Jerzy Ciurlok i tam była właśnie dyskusja o tej tożsamości, o języku, no i właśnie były omawiane różne case study, tak, na przykład w Ameryce Łacińskiej, gdzie gadają głównie po hiszpańsku, natomiast te poczucia przynależności, czy to do plemion, czy to do jakiejś społeczności, no powiedziałbym bardziej mieszczańskiej, tak, są bardzo silne i myślę, że to każdego, który gdzieś tam wgłębia się, czy w śląski właśnie, czy w tą literaturę, tak naprawdę na swój sposób będzie tego doświadczał właśnie, odkrywania tej swojej tożsamości, pogłębiania jej i tak dalej. Natomiast nie skończyliśmy jeszcze tutaj omawiać naszych książek i czy może przeszlibyśmy do jakiejś następnej pozycji? Mamy jeszcze czas? No jeszcze trochę. Nie wiem, co by tu wybrać. Niech ktoś wybierze Janusza. Nie, właśnie chciałam przejść do czegoś, czego nie czytałam, bo nie czytałam jeszcze tej książki, bo mama ją przejęła. Chciałam przejść do Hanyski Heleny Buchner i chciałam do niej przejść nie dlatego właśnie, że ją przeczytałam, bo jej nie przeczytałam, tylko właśnie do poleceń, które pojawiają się w różnego rodzaju spotkaniach i tego, jak ta literatura do nas trafia, bo czasami same czegoś szukamy, czasami o czymś wiemy i wyczekujemy, a czasami pojawia się coś z zewnątrz, jakieś spotkanie, jakieś polecenie, jakaś historia i to też uważam jest no, takie piękne w tej literaturze, że ona pozwala na różnego rodzaju takie punkty wspólne. I Hanyska została nam polecona przez Fabiana Cieślika. Chciałabyśmy go bardzo serdecznie pozdrowić z wydawnictwa Martres. Spotkaliśmy się na targach książki w Katowicach i on polecił nam tę książkę i powiedział, że musimy ją przeczytać, że musimy koniecznie iść po nią i mieć ją w swoich zbiorach i zapoznać się z tą historią. Jeszcze nie mam okazji jej przeczytać, ale chciałam powiedzieć właśnie o tym, że Także, że dzieci Hanyski są. dalej, tak. Oczywiście. To jest to, co wiąże nas, bo to akurat Ślązaczka pisze. Tak.
I nie tylko jest znowu, my jesteśmy kreolami, jeżeli chodzi o łączenie i polskiego języka i śląskiego i 2 wyrazy po śląsku, 3 po polsku i tak dalej. Ale lepiej tak niż... Ale oczywiście, i to jest to, co pan tu, co tyś tu godał, bo nie będę godał do młodych. U nas zawsze było tak, że do młodych godało się tak, na ty. A tak już padło, mam ponad 200, więc to styknie. Więc A do opów... język jest też obrazem kultury miejsca. W związku z tym, jak będziemy gadać jeszcze raz o tych elitach, to wtedy wszyscy będą, jak cicho napisać w spisie, to napiszą, że jest po śląsku. A jak trzeba gadać, wy się nie są winni temu, żeby sprawa jasna. Po prostu wasi rodzice, żeby mieć jakiekolwiek szanse awansu, musieli gadać po polsku. Ale to jest inny numer. Dzisiaj trzecie na ogół pokolenie zawsze wraca do korzeni. Pierwsze pokolenie tak, po wojnie to było na ręce, potem było już, wyparli się, kto chciał awansować musiał po polsku, a potem wy już jesteście, którzy zaczynacie szukać, to jest problem psychosocjologiczny. I tak na całym świecie jest, że ludzie zaczynają szukać korzeni i wy jeździcie i mówicie, byłem tam, patrzę, oni gadają w Neapolu, wygodacie i tak dalej. Każdy ma własną wartość. A język ten wysoki to jest jedna sprawa, a co innego jest takie, i nie są gorsze te dialekty. Nie są gorsze, albo języki. Wystarczy do Bawarii jechać i oni wszyscy są bardzo ważni, nawet piszą, że kraj, sztat piszą, Bayer. I to tylko u nas jest taka narracja, która raz ludzi ze wsi, tych wsioków, kaindzie nie ma takiego. Wszyscy są u nas tych wsioku, a ich wara. Oczywiście Ślązaków podwójnie, jeszcze w Wehrmachcie i tak dalej, i tak dalej. I wyście się wynarodowili nie z własnej winy. Nie mówię wynarodowili, to jest niewłaściwe, ale unikacie tego języka, bo już jak wam wytknął, a wydali po polsku. Ale jeżeli działchy czują się lepiej, pan też do ale jeżeli działchy się frelki czują ale się ja nie lepiej zarzuty, w języku polskim, to ale ja bym chciał dalej usłyszeć o tych książkach, co mają. No my też byśmy chcieli, może by Panie kontynuowały. W ogóle, jeżeli można się wtrącić właśnie w tą dyskusję, to lepiej, że jesteście Ślązaczkami, które mówią świetnie i pięknie po polsku i pięknie o tym opowiadają, natomiast mają swoje miejsce w radiu czy w internecie i być może najlepszym czymś, co by się dało zrobić, to co Pan ma tutaj napisane na kartkach, w pewnym momencie, nie wiem czy Pan, czy ktoś inny, mógłby zrobić takie audycje po prostu czytając to. I to jest piękny język, ja przed chwilą też go tutaj czytałem i dla kultury śląskiej i dla w ogóle śląskości myślę, że lepiej będzie, jeżeli właśnie będziemy w jakimś stopniu unikać takiej byle jakości. Mówmy po polsku, Nie róbmy czegoś na siłę. miejmy świadomość swoich korzeni, uczmy się śląskiego, a z drugiej strony hołdźmy to, co po śląsku zostało napisane i spróbujmy to pokazać. Tak, będziemy, czas nas goni powoli, już tu światła gasną. Natomiast mam nadzieję, że jeszcze zdążymy tutaj coś szkubnąć. Tak, zdążymy. Ja chciałam jeszcze, bo mówiłyśmy przy okazji Kaśki o tym, że ta książka wyszła poza Śląsk i była szeroko komentowana, że dla wielu czytelników i czytelniczek to było pierwsze spotkanie, zastanowienie się nad w ogóle jakąś odrębnością Śląska, Śląskiem w ogóle, śląską historią itd. I wydaje mi się, że takim literackim trochę odpowiednikiem, a przynajmniej takim, który sobie trochę śledziłyśmy w internecie, jest książka Amelie Wittnerer od jednego Lucyfera. To z kolei jest powieść, mamy tutaj 2 plany czasowe. Jest Maryjka i Kasia, to jest spotkanie 2 różnych światów, przeszłości i przyszłości.
dwóch różnych języków, dwóch różnych okresów w historii. I ta książka również nam się ogromnie podobała. Odnajdywałyśmy w tych postaciach i w tych zachowaniach wiele sytuacji, które miały miejsce w naszych rodzinach. To była taka możliwość identyfikacji się też z pewnymi zachowaniami, które tutaj przedstawione były w tej książce. No ale zmierzam do tego, że Anna Ciewit-Meller jest bardzo rozpoznawalną pisarką. Ona często też temat Śląska porusza w swoich felietonach czy krótszych tekstach. I ta książka, jak trafiła szerzej, widziałam, że była bardzo chętnie czytana i ta kwestia tego, czym jest Śląsk, kim są śląskie kobiety, z czym się musiały mierzyć, trafiła też szerzej i została jakby dostrzeżona, myślę, w szerszym kontekście, nie tylko poza tym, co my tutaj na Śląsku wiemy o kobietach w różnym momencie historii. Więc to jest takie, myślę, trochę uzupełnienie tego, o czym mówiliśmy sobie właśnie w przypadku Zbigniewa Rychówki i Kajś, to wyjście ze Śląskiem poza sam Śląsk i zainteresowanie jakimiś tradycjami, konwenansami, które są nam znane, osoby z zewnątrz. Więc chciałam zwrócić uwagę właśnie na tę książkę. Mamy tutaj też tą wcześniejszą, która Tajget, to też jest piękna lektura. Tajget Berg. Tak. Tak, więc Mogę? proszę. Chcesz coś dodać? Mogę, słyszę. Fajnie, coś nowego przyniosłyśmy. Więc to jest tak, myślę, że takie dobre uzupełnienie i zamknięcie tych różnych książek. Oczywiście już zostało powiedziane, że nie było tu wszystkiego, nie ma tu poezji, wiemy, ale to jest tylko część tego, co chciałyśmy przynieść i zaprezentować. No książki też swoje ważą, nie? No właśnie, książki też swoje ważą, te przyszły na 2 torby, więc myślę, że można by iść bardzo szeroko, w różne gatunki. Wszystkiego nie można zmieścić w jednej rozmowie. No i jeszcze na koniec może, bo mówiliśmy sobie też dzisiaj trochę tutaj o tym, jak różne sztuki, różne dziedziny sztuki się łączą i przenikają i mamy tutaj też 2 książki, tak jak tutaj już pokazywałyśmy sobie tą klasykę, czyli Holonka, o którym też Pan mówił. Holonek to jest przedstawienie, które o ile dobrze pamiętam, 15 czy od wielu, wielu lat już jest grane nieprzerwanie, więc mamy... Kores. Tak, Teatr Kores, który też z tym przedstawieniem podróżuje po innych miastach, więc w wielu śląskich i nie tylko miastach można się z tą sztuką na podstawie książki Holonek zapoznać. I druga rzecz, którą można obejrzeć w teatrze, tutaj tytuł książki to jest jak Niobe, ale przedstawienie oparte na jej podstawie, a właściwie będące w całości monologiem kobiety, która wypowiada tekst tej książki. Przedstawienie nosi tytuł Mianują mnie Hanka i to jest też naprawdę, nie wiem, czy ktoś z Państwa miał okazję oglądać. No, wszyscy. No właśnie, wszyscy. No więc to dla mnie też jest bardzo cenne doświadczenie, kiedy ta literatura jest przenoszona gdzieś indziej, czy to na scenę teatru, czy tak jak już wcześniej mówiliśmy, czekamy na animację. Czy na deski Europarlamentu właśnie, tak. więc to jest też coś wspaniałego, kiedy ta literatura nie tylko, tak jak już powiedziałaś, jest taką okazją do spotkania między dwojgiem ludzi, którzy nawzajem sobie polecają książki, między kilkorgiem ludzi, grupą ludzi, tak jak my tutaj, kiedy spotykamy się, żeby o tych książkach rozmawiać, ale kiedy też jest właśnie przeniesiona na inną płaszczyznę i w ten sposób może budzić jeszcze inne emocje. To ja sobie pozwolę zakończyć spotkanie taką puentą, że zawdy było tak, co ze Śląska się eksportowało węgiel, a teraz mamy tak, że ze Śląska również eksportuje się kultura. I jest to fenomenalne i myślę, że tą klamrą kompozycyjną zakończymy dzisiejsze spotkanie. Dziękuję Państwu za obecność, zarówno
w tej izbie, jak i we internecie. A można mieć jeszcze jedno pytanie? Ale tam już skończyłem. Dobra. Konkretnie